Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się widzimy. Obiecała, że wam roztomili, że wam powiem, kajżech to była, jako mnie nie było. Jako wiecie, tego jednego tam filmiku nie było. No i że wam obiecała, że wam powiem, kajżech to była, no to dziśki roztomili wam powiem. Wiecie, mnie tam kaś na tym YouTubie znodli, no i mnie zaprosili do telewizji. Do tej naszej katowickiej trójki. No to żech poszła do tej telewizji, no i z kuli tego wiecie, tam trzeba przyjść do tej telewizji, tam trzeba na te nagranie być, to trochę trwo, no i to żech tam nie miała tak o wiele czasu, co by tam wam te roztomajte filmiki złonaczyć, no toż nie było tego filmiku jednego. No i wiecie, oni tam chcieli, co bym tak trochę pogadała o tym, co to, że jest za psycholożka, nie o tym kanale, to co tutaj robię, i też o tej mojej betlijce, co robię. No i to, że tam była w tej telewizji, nie? No i wiecie, rozumiem, i on nie jest jaki wielki, wiecie, polityk, albo tam w to, co to, wiecie, dziennie, jakie dziennikarze przychodzą, nie? I tam są te kamery i oni tam z nim gadają i on go do tych kamer. No to, żech się też stresowała. I muszę wam powiedzieć, że sobie pomyślała, że wam opowiem trochę o tym stresie. I czy to jest doprawdy takie straszną rzecz, że się ktoś stresuje i czy to doprawdy jest dobre, żeby się nie stresować, jako to tak gadają, nie? Bo wiecie, jako to się nerwuje, nie? Tam jest jaki egzamin albo co, no to ci gadają, nie stresuj się, nie stresuj. A to po prostu mi doprawdy to nie ma tak do końca. Bo wiecie, stres jest do nas dobry. On nam pomogło, co by my tak poradzili se lepiej, roztomajte rzeczy spokopić, lepiej se poradzić we roztomajtych sytuacjach, które są takie, no, trudniejsze, nie? I no, rozchodzi się o to, co by ten stres nie był za wielki, bo on nam pomogło roztomili, ale do pewnego momentu, a potem, jak on jest już za wielki, no to już jest bardzo źle, nie? Bo już potem on nam zaczyna przeszkadzać. Ale tak trochę, to nawet jest dobrze być tak zestresowanym. Bo patrzcie, jako tak wiecie, że jest to fez ważne, nie? Jako rozmowa, czy dostaniecie tam robota, albo nie, albo tam jaki egzamin fez ważny, nie? Jak sobie tak podejdziecie całkiem na luzie, nie? A co mi tam, to nie mocie takiej roztomili motywacyjne hobby, co by to wam lepiej poszło. To tak troszkę jest dobrze być zestresowanym, ale nie za wiele, no bo to potem to już nie ma dobre, nie? I ja bym chciała powiedzieć, co to idzie zrobić, żeby się tak trochę mniej stresować, nie? Toż patrzcie, jako że godała, nie? Jako są tam te polityki, roztomajte albo jakie tam inne ludzie, którzy te kamery mają tak hobby na co dzień, to oni się mniej stresują, nie? A jak Jorzech tam przylazła do tej telewizji pierwszy albo tam drugi raz, no to je do mnie stres, bo jo nie ma zwyczajno do tego, nie? No i to się rozchodzi, roztomili, że czym więcej czego robisz, im bardziej, że się tak hobby przyzwyczajony do tego, tym lepiej ci to idzie, no i też mniej się stresujesz, nie? Jako możesz w robocie robić jako prezentację, nie? Do wielu ludzi, no ale to jest tak raz na rok. No to jest stres, co to będzie, nie? Ale jak ty masz takie prezentacje co tydzień robić, no to pokeryś tam, to już jest takie normalne do ciebie, nie? Ty już tam wiesz, jako to leci, no i to już nie jest taki wielki stres. I to jest taka pierwsza rzecz. Druga rzecz, to jest być przygotowanym, nie? Wiecie, jak wiecie, co macie powiedzieć we takiej prezentacji, no toż to jest mniejszy stres, niż jako choby wam kto powiedział, ja chodź tam coś pogodosz i ty nie wiesz tak blank, co musisz powiedzieć i tak jest, i tak nie wiesz i jesteś nerwowy, no i zestresowany, nie? No i z kuli tego, no i lepiej, co by nie być tak zestresowanym, to się przygotować, nie? Albo na egzamin, jak przychodzisz, wiesz, że się nauczył, no to może mniejszy stres, niż jak wiesz, że tam trochę coś wiesz, ale tak nie bardzo, nie? To już normalna rzecz jest. No i rozumili co? Idzie się jeszcze tak trochę pomóc takimi hobby małymi rzeczami, jak idzie się tam oddychać spokojnie, nie? Idzie się uśmiechnąć, no i tak trochę se ten stres zmniejszyć, co by nie był za wielki, no bo to je do nas niedobre, to my już powiedzieli. No toż, myślę, że ino tyle. Wam dziśki powiem trochę o tym stresie. Jako chcecie, to tam możecie dać ten link tam pod tym filmikiem obejrzeć, co tam, że kto go dała w tej telewizji.
No i jako chcecie, dejcie tam łapka do góry, jakie komentarze, wiecie, to wszystko pomogło, co by to inne ludzie mogły widzieć, a ja bardzo chcę, co by to ludzie ten kanał widzieli i co by se poradzili z tego coś fajnego wziąć. No cóż, myślę, że tyle i wiecie, ja teroski jada na 2 tygodnie. Tak se myślę, mam taką nadzieję, że ten śnieg będzie jednak i że pójdzie na nartach jeździć. No ale ja rozumiem, nie umiał wam powiedzieć, czy tamka jada to będzie szło coś nagrywać, albo nie. Ja mam taką nadzieję, że będzie. No to jako będzie szło, to ja wam na pewno tutaj jaki filmik wciepna. Ale jako nie, to się na mnie nie gorzcie, to się zaś zobaczymy za te 2 tygodnie, jako byda nazud w doma. No cóż, czymcie się, chowcie się zdrowo. Pyrsk.